usisonka sobomi. Uyayigqininisa uthi ndim sonka. Ayikho enye into, uYesu nguye osisonka sobomi. Yena akalambi. Haleluya. Ayikho enye into ophinda uyinqwenele xa sowuhle yena. Uyenela. Uyenela. Uyenela nguYesu, uyenelisa. Itsho nomuntu noba kuthiwa usisinana uzohlala kunesikhoba sendlala engekamtholi uYesu osisonka sobomi. Ungaba nazo zonke izinto kodwa ubhude nje ukuba ungahlangani nesisonka. Unganele uhlangane naso wenele. Yesu sisonka sobomi. Awolungileyo Thixo wethu onamandla, wena Nkosi wavuka ngale mini. Uthi umkhonzi wakho uYesu uboniwe evukile ekufeni. Uthi uYesu ngokwakhe niyandibona ndiphilile, ndidla ubomi nani nidla ubomi, nisezabudla. Sibulela uhambe emhlabeni sinethemba. Athi umkhonzi kaThixo ithemba esinalo liqinile ngaphezu kwele ankile. Thixo wethu onamandla, sibulela Thixo wami uba nobudlelwane nawe sisesemhlabeni. Sibulela ukuva kamnandi ngokukholwa. Siyabulela Moya Ngcwele egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Amen bangcwele. Manithatha lithuba ndibulise otata bonke, ndibulise omama, ndibulise insizwa lentombi nabantwana abancinane baka-Sunday School. Ndingutata uMaseko Sindisiwe, ndisuka kwindawo yaseCasino. Ndingutata otshatileyo nenkosikazi uManzala nabantwana abane, onyana ababini nentombi ezimbini. Haleluya. Haleluya. Sizawufunda haleluya ilizwi lenkosi lisuka kwincwadi kaYohane chapter 6. Haleluya. Sisuka ku53 to 56. Kodwa ndizawucela ukulibhekisha elilizwi. Haleluya ngencwadi yamaHebheru chapter 9 uverse 11 no 12 ingakumbi uverse 12. Haleluya. Ndifuna ukucacisa igazi enzela uba uthi usihla kule ndawo ubucacela uba igazi yintoni umsebenzi walo kule mizuzwana ndinikulwe. Haleluya. Ndicela ke haleluya nokundifundela andifundele. Ncwadi kaYohane chapter 6 verse 53. Haleluya. Ndifuna uzawukhetha le ndawo yegazi qha. Ithi nilisele. Haleluya. Nilisele igazi aninabo bona. Haleluya. Qhubeka mama. Jesus. My God. Yes. Othi alisele igazi unobomi obungunaphakade. Haleluya. Kumele igazi lidibane nomzimba womuntu ukuze ubomi buhlale emntwini. Jesus. Haleluya. Haleluya. Ngoba lithi izwi lenkosi ubomi bonke bufihlwe egazini. Ngaphandle kwegazi elihlambulukile emntwini abukho ubomi. Hallelujah. Qhubeka mama. Jesus.
Hallelujah. Sihlala kuKristu. Hallelujah. Ngegazi. Sihlala ngegazi. Sisindiswa kwakuba kufike ntoni? Igazi. Hallelujah. Alukho uxololo lozono ngaphandle kwantoni? Kwegazi. Hallelujah. Ndizowenza umzekelo omncinci ndikushiye. Xa uThixo ethumba uMoses emnika umnqophiso omdala. Hallelujah. Uthi Moses yakhe itabernacle. Hallelujah. Athi ukuba emxela uba makayenze njani, kukho kule ndawo kwakuthiwa yingcwele yengcwele. Phaa kwingcwele yengcwele kukho umnqophi lethwa ityeya yomnqophiso. Hallelujah. Ityeya yomnqophiso njalo ngonyaka kanye. Kwakungena umpristi angene azothula igazi. Hallelujah. Hallelujah. Kanye ngonyaka. Athi xa ilethula igazi. Hallelujah. Hallelujah. Ulethula eligazi ukuze uIsrayeli acamagushelwe isithuba sonyaka. Hallelujah. Izono zabo zigqithiswe nguThixo ngenxa yantoni? Yegazi. Ngoba igazi lifike lahlala ntoni? Hallelujah. Phezu kwesihlalo senceba. Ndifuna uva kakuhle. Hallelujah. Elagazi balifika libekwe phezu kwesihlalo senceba. Athi uThixo akulujonge elagazi izono zikaIsrayeli azigqithise ngonyaka. Aphela lento. Lamnqophiso kaMoses. Hallelujah. Wayewenze noThixo. Bebemiselwe igazi belinikwa unyaka livuselelwe. Elika Moses igazi belisoma. Hallelujah. Phezu kwesihlalo senceba esase belisoma. Kodwa elikaKristu. Hallelujah. Ngoba ndifuna sifunde la verse leHebrew. Lithi wangena uKristu ngelakhe igazi. Hallelujah. Walipresenta phezu kwesihlalo senceba esingave sisemhlabeni. Kodwa elakhe lingene kweyona tabernacle esemazulwini. Le yaboniswa uMoses kwathiwa thatha iphethini kule uyoyenza emhlabeni. Hallelujah. ElikaKristu igama igazi bangcwele. Alomi. Alomi. Hallelujah. Lihleli phezu kwesihlalo senceba inguna phakathi ezilonga zikungakagwetywa. Hallelujah. Ngoba ngalo lonke ixesha kusindisa umuntu kujongwa kwelagazi. Hallelujah. Ukuze lo muntu acamagushelwe nguThixo ngoba ligazi lesicamagushela. Hallelujah. Hallelujah. Lilo esingathi ngeSulu uyancephezelwa. Uyabonelelwa ngalo. Hallelujah. Udityaniswa na ingako le verse yokugqibela isithi uba umuntu hallelujah wafumana ngegazi akanawuhlala kum. Sihlala ngalo. Sihlala ngegazi bangcwele. Hallelujah. Ngoba uThixo ufuna athi xa ijonga ambone unyana wakhe kuthi. Hallelujah. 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 Yelo nto athi uKristu kufuneka sihlale kuye. Ngoba xa ehleli yena uThixo akaboni thina. Ubona unyana wakhe ebantwini abasindisiweyo. Hallelujah. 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 Kanifundisele le verse nje ndihle. Hallelujah. Hebrews chapter 9. Uverse noba sifunde 11 no12 nje kuphela ndiyehla bangcwele. Kodwa ufuna ucacelwe lisalinde wena. Hallelujah. Lilinde wena. Hallelujah. Kanifundele tata le verse nje kuphela ndihle. Hallelujah. Ndizokucela yes okay. Yes. Wafumana inkululeko engunaphakade ngokusihlawulela. Sifumene inkululeko engunaphakade ngoba igazi lihleli phi? Akwisihlalo senceba. Hallelujah. Igazi likaKristu bangcwele lihleli
ngamntu ngamnye ngamnye ngamnye. Into eyawusahlula xa sifika phambi kwesihlalo sobukhosi kukuba wena unalo igazi njengesignature kaKristu kuwe. Hallelujah. Ngoba incwadi nencwadi ebhalwayo iba nesignature yombhali ethi le ncwadi ibhalwe ngubani. Hallelujah. Igazi likaKristu isignature yethu yosindiso phambi koThixo. Hallelujah. Sasibonwa saziwe sawohluka ke sakufika phambi kwesihlalo senceba ube unayo nawe nesignature. Wena unayo nesignature. Hallelujah. Ngoba le signature uyazithathela eyakho ayomnye umuntu. Hallelujah. Igazi yeyona nto eyosinqenela phambi koThixo bangcwele uba ngenene usindiso silifumene noba silifumananga. Amen. Bawethu ingcwele, bawethu onamandla onke, tata wethu osezulwini. Asinaye inkosi omnye uThixo ngaphandle kwakho, Thixo wethu onamandla onke. Siyabonga Nkosi namhlanje ekseni, sibonga amandla egazi, Thixo wethu onamandla onke. Athi Nkosi ohlabelela kakuhle, uthi ndizozifihla ngaphansi kwegazi, Thixo wethu onamandla onke. Uthi uSathana ngeke andichukumise, Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla onke. Sike sakuva ngenye imini, Thixo wethu onamandla onke, uthetha nabafundi bakho, Baba wethu onamandla, usithi thabathani nitye, lo ngumzimba wami. Usithi Nkosi thabathani le ndebe nisele, eli ligazi lam, Thixo wethu onamandla onke. Wathi Nkosi xa uqhubeka, Baba wethu onamandla, esi sisiqinisekiso somnqophiso, Thixo wethu onamandla onke. Siyabonga ekseni, Baba wethu ongcwele, sibonga amandla egazi, Thixo wethu onamandla, egameni likaYesu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi, Baba wethu ongcwele, sibongelo gazi elaphalalayo, Thixo wethu onamandla, ukuze Nkosi izono zethu zihlanjwe zixolelwe, Thixo wethu onamandla. Siyabonga Nkosi ekseni, Baba wethu onamandla, Baba wethu ongcwele, besijongelwe phansi Nkosi, Thixo wethu ongcwele, besizinto ezingento, Baba wethu onamandla, besingamaphara, Baba wethu ongcwele, kodwa igazi lakho, Thixo wethu onamandla, lasihlambulula, Baba wethu ongcwele. Siyabonga Nkosi ekseni, Thixo wethu onamandla, sibonga isipho sokuphila, Baba wethu ongcwele, sifumaneke egazini lakho, Thixo wethu onamandla onke. Siyabonga Nkosi ekseni, Baba wethu onamandla. Siyabonga Nkosi, moya kaThixo onamandla, sike seva Nkosi kwincwadi yezithilelo, Thixo wethu onamandla, elithi izwi lakho benje njalo ukumoyisa usathala ngalo igazi lemvana. Siyabonga ekseni, moya kaThixo onamandla, sibonga Nkosi amandla egazi egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Thatha udumo lonke, imbeko Nkosi, ubukhosi buhandiba. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Linamandla igazi lemvana chapter 11 verse number 27. Ncwadi yabasekorinte bokuqala chapter 11 verse number 27. Ndizalwa kwamdludlu
eXulu. Xulu ke ilale kufutshane nale ndawo sikuyo apha ngaphesheya. Sindisiwe ngumntwana kaThixo owaxolela izono ngenxa yoba ndahlangana negazi likaJesu elinamandla. Cela siqale kuverse 27 tata. Ngoko ke ngenxa yezindaba zilapha ngentla, ngoko ke wonke umuntu onothi atye abesele esela emzimbeni egazini lenkosi engafanelekile. Okutsho ukuthi kune uniform enxitywayo xa kusizwa kule nkonzo. Yabona ke bathanda benkosi uba ngaba sifunde kakuhle kanye siqaphele kakuhle ngoba ekufunda utata wesonka notata wegazi ungachuba phansi tata. Ifocus eninzi xa kuthethwa pha uJohn 6 uqala kuverse number 48 uhla nayo ngumzimba sisonka. Ndalibalela igama lithi umzimba isonka, umzimba inyama, ndafumanisa uba close to 14 times igazi plus minus 4 times. Okutsho ukuthi i-emphasis ugxininiso lwale nkonzo ngumzimba kaKristu. Xa singena ngaphakathi entsindisweni kukhokhela igazi lemvana. Litsho lisa alawe singene emzimbeni keKristu. Xa sele singaphakathi entsindisweni kukhokhela umzimba kaKristu ukuze sibe right noThixo sezulwini. Ngakho iBhayibhile sithi utsho njani uba ngabe uyamthanda uThixo kodwa wohlulwa kukuthanda isizalwana sakho. Uthi uba ngabe unjalo ufana twatse nesibulala mntu, utshwe emntwini osindisiweyo right nezulu. But iproblem ayekho right nomzimba. Uthi ke ngokuPaul uba kunokwenzeka ilishwa lo uba ubani eze kule ndawo adle engafanelekanga. Esinye isilungu siyawuthi without discerning the Lord's body. Engawuqalulanga umzimba. Engakhange abe nento ethi iyadlula kwibiscuits nejuice lento. Lento yi-representative yenginginya eyi-part and parcel kaJesu ophilayo. Wonke oze kwi-goodies ongakhange atyhilekelwe bubudlelwane babangcwele uziselela azidlele. Amagama phandle njengoba kuzogwetywa ngomso i-judgment kwi-future yena uyayi-fast forward uyidla isele ngoku. Abantu abaphangela emapoliseni bayazi noba umuntu ureyphile kufikwe izikhali ebenqunqa ngazo umuntu ebemreypha zilapho, laa muntu udeserve itrial ayoxoxa kodwa azithethelele. Kuthiwa lo uzidlela ziselele umgwebo. Amagama phandle axoxa amatyala. Indaba yakhe igqitywa khona la. Indaba yakhe idecide xa esidla udla kona. Njengoba abanye abantu besidla ubomi yena udla wona. Njengoba abanye abantu besela ukuphila yena usela wona. Impazamo yalo muntu bendawo ne uye waphelela etafuleni wawulibala umzimba.
Now kuthiwa laa mntu makazicikide yena. Isizathu soba kufuneka isicikidile, it is because lo ungumnikazi wesidlo nguye ozocikida ucikido lwam. Maniphinde le nto endiyithethayo. Ndiyazicikida mna Mdludlu. Abe sele uJesu ecikida ukuzicikida kwam. Ngoba kukho mntu uzokwazi ucikida sinxiba isuti sonke apha endlini. And uba ngaba kungathi abancikide abantu lungajonga abanamehlo amancinci kunala wam. Ngoba abantu abanamehlo amancinci nala wam noyabona kakhulu. So aba banamehlo amakhulu mhlawumbi ndawutsho ndithi noyabona kancinci ngoba banamehlo amakhulu afana nala wam. Now kuthi wacikida abantu ngumuntu uyazicikida yena self. Ngesizathu soba avoidwa ukujajwa ngulo ocikida ucikido ndilenzileyo kum. Makazicikide umuntu okwakhe. That is why xa ndithethayo akukho umuntu umele ucikide omnye umuntu. Sumjonga umbuzo ubuya njani etafuleni ubani. Because akho umuntu ucikide omnye umuntu. Umuntu zenza njani yena? Yokudanisa lento kawubona abantu besiza apha. Ngumuntu osikidayo kostata. Yes. Yes. Ngenxa yoba kukhona abantu abaphelele apha etafileni. Now kuthiwa iconsequence yoba baninzi phakathi kwenu ubandla laseKorinte abanezi zinto ezintathu zobalwa. Number 1, abaswela amandla. Bantu abaloko befuna uvuselelwa mpela. Bantu abeloko besithi mfundisi amandla ehlile. Kanti isizathu soba amandla atshone ezantsi udelele itafile yenkosi. Yazi into endiye ndiyikholwa apha engqondweni yam yinto ethi xa sisizapha nobe bekade ngekho uba khona. Because ikhwele lakhe lela lendawo. Baninzi number 1 abaswela amandla. Nabayimilwelwe. Elekuba kubizwa abantu abagulayo enkonzweni bakhona elayinini but instead of uba ingulo ibuye umva ibheka phambili. Ngoba ukungawuhloniphi umzimba kubheka phi nako? Number 3. Abanye kuthiwa basemathuneni. Ngesizathu soba khange bawuphicothe, khange bawuhloniphe umzimba wenkosi. Now kuthiwa ke wonke umuntu une-right, une-responsibility yokuziphicotha, yokuzicikida yena. Ndifuna ugxininisa le ndawo. Before ujonga uba u-right kakhulu noJesu, qala ujonga uba u-right kakhulu nalo mntu useca kwakho. Because i-emphasis yale nkonzo bathandwa yintoni? Ngumzimba. Asiyidlela ukuya ezulwini, siyidlela uhlala kahle. Siyidlela inhlala kahle. Makazicikide ke ngoko ubani. Elowo nalowo ozazi into bana ndino-1 no-2 endimele uba ndiyamlungisa nobani. Okanye umuntu azoziselela azidlele ugwebo. Cela unikela kuwe tata ngegama lenkosi uJesu. Masithobe inhloko zethu. Sifikile ibamba ingoma ntombami. Siphicotha ilizwi. Singena kule nto ithethwa nguThixo. Ukuba ubani ngamnye azicikide. Ukuze azifumane uba ukulungele na ukungena kwitafile lenkosi. Ukuba kuyenzeka kube khona ibala, kube khona into efuna ukulungiswa. Sithetha uqala apha nabasindisiweyo
sithetha nabantu abahlukaniswa nezono. Sithetha nabantu abamamkelayo uYesu behlukana nezinto bebezenza. Abenzi sono kodwa amabala banganawo. Amabala yalungiswa. Uba kukhona into isazela sakho esithi ungangeni ungayithethanga. Le nkonzo ifundisa iholiness. Le nkonzo sifundisa uba sizigcine sihlambulukile. Umbingeleli wethu khona. Igama lakhe nguJesu. Bonke abamabala abangcolisileyo igazi lakhe liyabahlambulula. Ukuba ukhona unendawo ofuna ukuyilungisa, ungabonisa isandla sakho kuba singangxamelanga kudla. Uthi umbhali masilindane xa singena kule nkonzo. Kusho ukuthi uma kukhona efuneke belungisile kumele sibalinde nabo bagqibe singene kanye kanye. Uba ukhona othi andingeni kwesi sidlo ndingalungisanga, khona into endiyibona ingekho kakhulu. Noba awuthethe akangeni umuntu ongenaxolo kule nkonzo. Akangeni umuntu obambe abantu ngenhliziyo. Kungena umuntu apha olungeleneyo nenkosi nophinde alungelane nabazalwane. Uma umuntu esithi Nkosi andifuni ukutya umgwebo ndisaphila, ndifuna ubomi obunaphakade, sinika amandla esisonka. Senza sihlale sikhumbula uJesu esisonka. Senza sivakalise inkosi ide ifike esisonka. Siza sibe namandla xa sisidla. Ubukhona selula isandla nasi sayima ngenyawo mntanami yegama lenkosi. Yes, ima ngenyawo njalo. Uphakama isandla ume njalo yegama lenkosi. Abantwana abasityi esisonka ngegama lenkosi. Sityiwa ngaba abaqabukileyo, aba banengqondo yokuzicalulela ngoba sifaka umuntu endaweni yegama lenkosi. Umama umbuke nakwabecaka umama. Yes, ima ngenyawo mama. Ima ngenyawo uyonceda nanku mama. Yes. Nanku mama uNantsika umcengwa yenzani ninabe sisebenza nani pha emlanjeni. Thathani abantu ngokukhawuleza awugqibeleleyo ngegama lenkosi. Ngegama lenkosi. Umama yes, sumane ithathe nabo abantu. Yes, ngegama lenkosi. Phakamisa nje isandla uzawuncedwa. Khona umuntu ozakunceda. Sibona ngesandla thina. Sibona ngesandla. Sibona ngesinase esinye isandla. Ima ngenyawo mamam. Niye pha ngasemva. Ukhona umuntu ozawuniceda pha. Ngegama lenkosi abefundisi baphakame nabo. Ngegama lenkosi. Ngegama lenkosi. Ngegama lenkosi. Ngegama aba bangenayo siyacela bangabe saphazanyiswa beme ngapha. Abasangeni kule nkonzo. Xa selifundiwe lelizwi umuntu oqala ufika ngoku bekeni pha bucala akangeni kule nkonzo. Sinigadile kwenzela uba ningayi entshabalalweni bantwana benkosi. Nilandile seningaphakathi funeka sinigade sesilapha. Ume ngenyawo mntanami yegama lenkosi. Sinika ithuba aba balivileyo lelizwi abelithetha ukuze balungiswe yegama lenkosi. Bonke ungayivala indlu le babe ngaphandle aba bafika ngoku ukwenza bangancedwa bangaphazamiseki yegama lenkosi. Ngoku sivule laba baphuma apha sinika ithuba ababela abangalivanga elilizwi lokuzihlola abangeni abanikwa chance yakudla kuqale kulungiswe before kudliwe kuthethwe naye intombi imapha mama imasuba saya kwabaya wena ufuna ukuhlambuluka uzawuncedwa ngegama lenkosi. Yegama ukhona omnye ophumileyo dekethe umuntu uphilo bebesuka apha yegama lenkosi. Mama umjila thatha nanku ya lo mama noba uzusidla isonka